Tamai, mau fakamālō kiate koe he ngaahi lelei kotoa pē kuo mau ʻinasi ai. Mau fiefia he kei tuku e monū ʻo e taimi ke mau lave ai, mau kole. Tatala ange muʻa e poʻuli mei homau ngaahi ʻatamai, fakamolū ange muʻa homau ngaahi loto maka, ka lava ke mau tali angavaivai hoʻo folofola, ʻa ia ʻoku ne mafai ke fakamoʻui homau laumālie. ʻIa Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻOku ou kole ke u hūfanga ʻi he ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo faʻa fakahoko atu pē mei he fale ni. Tau maʻu maʻu pē ʻo fakahoko atu ʻetau polokalama fakauike ko eni he lotu Tohi Tapu. ʻA ia ʻoku fakahinohino kitautolu mei he Tohi Tapu, e meʻa ke tau tui ki ai, mo e meʻa ke tau moʻui ʻaki. Ko e hala kuo tofa ʻe he ʻEiki ke tau fou ai mei taimi ki ʻitāniti. Pea ʻoku ou talitali lelei kimoutolu kotoa pē ʻoku tau felōngoaki he polokalama ni, tatau pē ʻi tuʻapuleʻanga pea mo Tonga ni, ngaahi feituʻu kotoa pē ʻoku mou meʻa mei ai. Fakatauange ʻoku tau ʻinasi tatau kotoa pē ʻi he kelesi ʻa e ʻOtua, pea mo e tauhi ʻoku fai kiate kitautolu, mo siʻotau ngaahi fāmili. Tau fononga mai foki eni he tohi Ngāue he taʻu ni, pea ʻoku tau fakaʻosiʻosi mai eni e tohi, tau aʻu mai eni ki he vahe 25. Pea ʻoku mahino ʻaupito mei he vahe ko eni, ʻa e ngāue ko ē ʻoku fai ko ē ʻe he fili, hotau fili lahi, ʻa e tēvolo, ke taʻofi tuʻu kiate kitautolu heʻetau moʻui fakakalisitiane. Ko e ngaahi meʻa ʻoku tau ako mei he talanoa ko eni. ʻI he Ngāue vahe 25, fakamaauʻi ʻa Paula he ʻao ʻo e kōvana Siutea ko Fesitō, pea aʻu mai mo e tuʻi ʻo Siutea ko ʻAkilipa, naʻa kau hono fakamaauʻi ʻo Paula. Ka ʻoku tau ako ai ʻo ʻilo e ngaahi fakakaukau hotau fili lahi ʻoku fai kiate kitautolu, ke taʻofi tuʻu ki heʻetau moʻui fakakalisitiane, pea mo ʻetau nofo ki he kosipeli, ki he folofola ʻa hotau ʻOtua. Pea ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa lalahi ʻe fā ʻoku ou toʻo mai mei he vahe 25 ko eni ʻo Ngāue. Pea ko e ʻuluaki ʻoku pehē ni: ʻOku ʻikai tuku e feinga hotau fili ke fakapoongi kitautolu, pea he ʻikai tuku ʻene talatalaaki ʻa kitautolu. Ko e veesi ʻuluaki pē ki he 5 ʻo Ngāue vahe 25, ʻa ia ʻoku pehē: Pea kuo hoko leva ʻa Fesitō ki hono vahefonua, pea hili ʻa e ʻaho ʻe tolu, naʻa ne ʻalu hake mei Sesalia ki Selusalema, pea naʻe fakaʻilo foki ʻa Paula kiate ia ʻe he houʻeiki taulaʻeiki mo e kau tuʻukimuʻa ʻo e kakai Siu. Pea nau fai ʻenau kole kiate ia ʻo tangi ke ne lango kiate kinautolu, pea ke ne fekau ke ʻomai ia ki Selusalema. Ka ko ʻenau teu ha malumu ke fakapoongi ia ʻi he hala. Ka ka tali ʻe Fesitō, ʻe tauhi pē ʻa Paula ʻi Sesalia, kae vave pē ʻene ʻalu hifo ʻaʻana ki ai. Naʻa ne meʻa foki, Pea ʻilonga hamou niʻihi maʻu tuʻunga, tuku ke nau ʻalu hifo mo au ʻo talatalaaki ʻa e matāpule, ʻo kapau ʻoku ʻi ai haʻane meʻa taʻetaau. Folofola tonu ʻa hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, ʻosi eni e kōvana ko ē ko Filike, pea foki ko e talanoa ko ē hisitōlia, naʻe fakafoki e kōvana ko ia ki Loma, koeʻuhi he naʻe lāungaʻi ʻe he kau Siu, ko ʻene hanga ʻo fakapoongi hanau niʻihi, ko e meʻa ʻi he pehē naʻa nau angatuʻu. Pea ʻomai eni e tangata ko eni ko Fesitō, pehē ko Fesitō, naʻe kōvana Siutea pē taʻu ʻe ua pea pekia pē ʻi heʻene ngāue fakakōvana. Pea ʻoku mahino ʻaupito e aʻu mai e kōvana ʻosi e ʻaho ʻe tolu pea hifo ʻalu hake ki Selusalema. Talanoa foki ʻo Selusalema, ko e ʻalu kotoa pē ki Selusalema he tohi Ngāue, ko e ʻalu hake ki ʻolunga, ko e fakakaukau ʻa Luke ʻoku pehē, ko Selusalema ko e tumuʻaki ia ʻo māmani. Kolo ē kuo fili ʻe he ʻOtua ke tuku ai hono huafa, tuʻu ai hono siasi, naʻe lilingi ai hono Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ko e ʻalu kotoa pē ʻoku ʻalu hake ki Selusalema. Tatau pē mo kitautolu, tonu pē ke pehē ʻetau moʻui, sio hake e kakai kiate kitautolu, pehē ʻe Sīsū ko kitautolu ko e kolo ʻoku tuʻu he funga moʻunga. ʻOku ʻikai lava ke puli. ʻOku ulo ʻetau maama he feituʻu kotoa pē, pea ʻoku tonu ke pehē ʻetau moʻui. Kae kehe, pea ʻalu hake ia ki ai pea fakaʻilo ʻe he kau Siu, nau tangi ki ai ke ʻomai muʻa ʻa Paula. ʻA ia ko ʻenau fakaʻamu, teʻeki ai pē ke ʻosi ʻenau feinga ke fakapoongi ʻa Paula he hala ki Selusalema. Pea ko hono moʻoni kāinga, ʻoku pehē pē mo e ngāue ʻa hotau fili kiate kitautolu. Pehē pē ngāue ʻa hotau fili. Talamai kiate kitautolu Fakahā vahe 12, veesi 10. Ko e hili eni e fuʻu feinga tau ko ē kuo ʻosi fai ʻi he langi, ʻa ia ʻoku tau ʻilo ʻe tautolu ko e tala fakatātā pē ia e feinga tau naʻe fai he kolosi, ko e feinga tau ko eni he langi, naʻe kapusi ai ʻa e ʻEiki ʻo e maama ko eni, ko e meʻa naʻe folofola ki ai ʻa Sīsū ko e hoko he kolosi, ʻia Sione vahe 12 veesi 31. Pea talamai naʻe fanongo ʻa Sione ki he fuʻu leʻo mei langi, ʻo pehē, Kuo hoko eni e fakamoʻui mo e mālohi mo e puleʻanga ʻo hotau ʻOtua, pea mo e pule ʻa ʻene Kalaisi, he kuo kapusi e tukuakiʻi ʻo hotau kāinga, ʻa ia ʻoku ne tukuakiʻi kinautolu ʻi he ʻao ʻo hotau ʻOtua ʻi he ʻaho pea mo e pō. Mahino ʻaupito kiate kitautolu, ko e e ʻā ko ē naʻe pekia ai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e fakahoko mai e fakamoʻui, mo e mālohi, mo e puleʻanga hotau ʻOtua. Koeʻuhi, tokāteline ʻo e kolosi, meʻa ngalivale kiate kinautolu kotoa pē ʻoku fakatau ki he mala, ka kiate kitautolu fakatau ki he moʻui, ko e mafai, ko e ivi ʻa e ʻOtua ke fai ai hotau fakamoʻui. Ko e ʻaho naʻe hoko mai ai e pule ʻa Kalaisi kiate kitautolu, ne kapusi ʻa e tukuakiʻi hotau kāinga. ʻA ia, ʻoku kapusi foki ki māmani, fakamatala ʻa Sione, ʻoku ʻalu hifo ʻoku siʻi hono taimi, pea ʻoku ʻita lahi ʻaupito ʻiate kitautolu e kau Kalisitiane, koeʻuhi ke tau kei piki maʻu ki he folofola ʻa hotau ʻOtua, pea mo e fakamoʻoni ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Sio, ʻoku haʻu maʻu pē hotau fili ʻo fai hotau tukuakiʻi. Ko e ʻuhinga e talanoa ko eni, ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga ko ē ke ngaahi pehē ko ʻene tukuakiʻi kitautolu ke pehē ko e ngaahi angahala ʻoku tau fai pē ʻe tautolu koeʻuhi. Kapau ʻoku ke fai angahala, fie fai angahala, ʻoku ʻikai te ke kau koe he meʻa ko eni. ʻOku moʻoni e tukuakiʻi ʻoku fai ʻe Sētane kiate koe, ʻoku tonu ke ke ongoʻi halaia ʻaupito hoʻo angahala. He koeʻuhi he ʻoku ke fai angahala, fie angahala pē koe. Talamai ʻe Hepelū vahe 10 kiate kitautolu, ko e hā e kakai ʻoku angahala, fie angahala, ʻoku ʻikai ke kei ʻi ai ha feilaulau ia, fakamolemole angahala ʻoku tali kiate kinautolu, ko e houhau pē ʻo e ʻOtua ʻoku toe kiate kinautolu, koeʻuhi he kuo nau tāmolokiʻi ʻi he kelekele ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi naʻa ne feilaulau ʻene moʻui koeʻuhi ko kitautolu. Ko e talanoa ko eni ia, ko e talanoa eni ia kiate kitautolu hangē ko Paula, ko e kakai ʻoku ʻikai ke tau toe kiʻi fie fai angahala kitautolu. Tau nofo kitautolu ʻo moʻui ʻaki e moʻoni e folofola hotau ʻOtua, pea tau lea ʻaki e folofola hotau ʻOtua, pea ʻoku iku ke tukuakiʻi ai kitautolu tokua ki ha ngaahi kovi ʻoku tau fai. Koeʻuhi ʻoku fehiʻa pē kakai ia ʻe fanongo ki he lea talatala tonu ʻaki e folofola hotau ʻOtua. Meʻa ko ē naʻe tala ko ē folofola ko ē ʻOtua kia Paula ʻe fai. Hangē ko ʻene talatala tonu ko ē ʻi Selusalema, ʻe pehē ʻene talatala tonu e ngaahi meʻa ʻoku kau kiate ia ʻi Loma, ʻi he ʻao ʻo Sisa. ʻA ia, ko e ngaahi meʻa ʻoku fehiʻa pē hotau fili ki ai. Ko e meʻa ʻoku ou ʻuhinga ki ai, kapau ko e tokotaha koe ʻoku ke fehiʻa ʻaupito pē koe ke toe fai ha angahala ʻi hoʻo moʻui, pea ʻi ai pē taimi ʻoku haʻu e tēvolo ʻo tukuakiʻi, fakamanatu mai ʻetau ngaahi angahala he kuohili, ngaahi meʻa pehē. Ka neongo ʻene ngaahi talatala ko ē ʻoku fai, ʻosi hanga ʻe he ʻOtua, meʻa ʻoku tonu ke tau manatuʻi, ʻosi hanga ʻe he ʻOtua ʻo tuki faʻo e fuʻu tohi ko ē, ʻetau tohi moʻua ʻetau ngaahi angahala. Talamai ʻe Kolose vahe 2, veesi 13, ʻa ia ko kitautolu ʻoku tau ʻofa ki he moʻui māʻoniʻoni. Kāinga, ʻoua te mou faʻa lau ko e hā e kau māʻoniʻoni ʻi māmani. ʻOku ou māʻoniʻoni au. Ko e māʻoniʻoni au, ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga ko ia ha māʻoniʻoni, ka ko ʻeku māʻoniʻoniʻanga ko Kalaisi. Pea koeʻuhi ko ʻeku māʻoniʻoniʻanga ʻia Kalaisi, kuo fakatonuhiaʻi au pea fakamāʻoniʻoniʻi au ʻia Kalaisi. ʻOku ou lau au ko e māʻoniʻoni. Neongo, ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga ko e pehē kuo u haohaoa, ka ko e māʻoniʻoni au ʻia Kalaisi. Ko e māʻoniʻoni ʻoku tau maʻu, ko e māʻoniʻoni ʻoku maʻu ʻiate kitautolu. Ko e māʻoniʻoni ʻoku tau maʻu, ko e māʻoniʻoni foaki mai. Ko e meʻa ʻi he fakamolemole ʻetau ngaahi angahala, fufulu ʻetau ngaahi hia, ʻufiʻufi ʻetau ngaahi kovi ʻaki e taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, kae lava ʻe fai hotau fakamāʻoniʻoni. ʻA ia ko e māʻoniʻoni ko ē ʻikai lava he tēvolo ke fai hano toe tukuakiʻi kovi. Koeʻuhi he kuo ʻomi e māʻoniʻoni ko ia ʻo fakamāʻoniʻoniʻi kitautolu ʻia Kalaisi, pea ʻoku ne liliu ʻetau moʻui. Ko e ʻilonga e kakai ʻoku fakamāʻoniʻoniʻi ʻaki e māʻoniʻoni ko eni, ʻoku nau fehiʻa ʻaupito pē kinautolu ki he angahala. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha kakai te nau maʻu e māʻoniʻoni ko eni ʻoku nau kei pehē, ʻō, te u fai angahala pē he kuo ʻosi fakamāʻoniʻoniʻi, ko e fakakaukau ʻa e tēvolo ia. ʻA e tokotaha ʻoku ne pehē, ʻō, te u fai angahala pē he kuo ʻosi fakamāʻoniʻoniʻi, ʻikai. Ka kakai ʻoku fakamāʻoniʻoniʻi, ʻa mautolu ko, tautolu ko eni kuo maʻu e māʻoniʻoni ʻia Kalaisi. Tau fehiʻa ʻaupito pē kitautolu ke toe ʻasi ha angahala ʻetau moʻui, hangē ko e siʻi ʻalu ʻa Paula ʻo fai, ko hono tukuakiʻi ʻona mo hono talatalakiʻi ko eni ko ha kovi naʻa ne fai, ko ʻene malanga ki he kosipeli. ʻOku mahuʻinga ke tau ʻilo, ko hotau fili ʻa tautolu ʻikai pē ke ne tuku noaʻi kitautolu ha taimi, ʻa kitautolu kuo fakamāʻoniʻoni, kuo tau maʻu e māʻoniʻoni ko e meʻaʻofa foaki mai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ʻoku tau fehiʻa ʻaupito tautolu ke kei ʻasi ha angahala ʻetau moʻui. ʻE haʻu ai pē tēvolo ʻo fai hotau talatalakiʻi, ʻikai pē te ne tuku noaʻi kitautolu. Ka ko ʻetau fakamoʻoni ko ē ki heʻetau māʻoniʻoni, ko Kalaisi. Ko e ke tau haʻu, ʻe haʻu e tukuakiʻi ʻetau ngaahi kovi, tau ʻio, moʻoni ʻaupito pē ia. ʻOku ou fanongo ki he tukuakiʻi kovi ʻoku nau fai ki he tangata ko eni ʻoku fokotuʻu ʻe Trump ke hoko ko ʻene minisitā ki he fakakautau. Tukuakiʻi e ngaahi meʻa ki he fefine mo e konā, ka ko e tangata ko e Kalisitiane ne pehē, ʻio, moʻoni ko e ngaahi meʻa ko ē, ka ko e moʻui ʻaʻaku ia he ʻaho ni. ʻIkai ʻoku mou ʻilo ko e hā ni ko e tangata foʻou eni ia kuo fakafoʻou ia ko e meʻa ʻia Kalaisi. Pea koeʻuhi ko hono fakafoʻou ʻia Kalaisi, ʻoku foʻou ʻetau moʻui, ʻikai ke tau toe saiʻia tautolu ke toe hā kovi ʻiate kitautolu. Ko hono ua, neongo ai pē hono kāpui kitautolu he ngaahi tukuakiʻi kovi, ka ʻe ikunaʻi ʻaki pē ʻe kitautolu e lelei. Te tau ikuna ʻaki pē ʻa e ngaahi tukuakiʻi kovi kotoa pē ʻoku fai kiate kitautolu ʻaki pē ʻa e lelei. ʻA ia ko e veesi 6 ki he 12. Pea kuo ne nofo mo kinautolu he ngaahi ʻaho siʻi, ʻe valu nai pe 10, pea naʻa ne toki ʻalu hifo ki Sesalia. Pea ʻi he ʻaho pongipongi naʻa ne nofo ki he fakamaauʻanga ʻo ne fekau ke taki mai ʻa Paula. Pea ne hoko mai naʻe kāpui ia ʻe ha kau Siu kuo ʻalu hifo mei Selusalema, pea lahi e ngaahi meʻa mamafa naʻa nau talatalaaki ʻaki ia, ʻa ia naʻe ʻikai te nau lava ke fakamoʻoni ki ai. Naʻe fakamatala ʻe Paula ʻo pehē, Kuo ʻikai te u fai hala ʻi ha meʻa ki he lao ʻo e kakai Siu, pe ki he temipale, pe kia Sisa. Ka naʻe loto ʻa Fesito ke fakaʻavaʻanganaki hano ʻofeina ʻe he kakai Siu, ko ia naʻa ne tali kia Paula ʻo ne meʻa mai, ʻOkú ke loto ke ʻalu ki Selusalema ke fakamaau ai koe he ngaahi meʻa ni? Ka ʻi hoku ʻao pē. Pea pehē ʻe Paula, Ko e fakamaauʻanga ʻo Sisa ʻoku te tuʻu ai kita, pea ko e potu ia ʻoku totonu ke te fakamaau ai. Ko e meʻa ki he kakai Siu, kuo ʻikai te u fai ha kovi ki ai, kae ʻumaʻā ʻete lau ki ai, ka ʻoku ke mātuʻaki meaʻi. Pea kapau kuo maumau lao, pe fai ha hia matea, ʻoku ʻikai te u fakafisinga ʻa e mate, ka ʻo kapau ko e launoa ʻa e ngaahi meʻa ʻoku talatalaaki ai au ʻe kinautolu ni, talaʻehai ʻoku ngofua ki ha taha ke meʻaʻofa ʻaki au kiate kinautolu, te u unga au kia Sisa. Pea lea leva ʻa Fesito mo e fakataha tokoni, ʻo ne toki tali, Kuo ke unga koā kia Sisa? Lelei, te ke ʻalu kia Sisa. Pea ʻe ueʻi, ʻa ia ko e folofola tonu ia ʻa hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Kāinga, ko e neongo hono kāpui kitautolu he ngaahi tukuakiʻi kovi, ka ʻe ikunaʻi ʻaki pē ʻe kitautolu ʻa e lelei. Ko hono moʻoni foki, hangē pē ko e meʻa ʻoku ou faʻa lau ki ai, neongo ʻetau lea ki he ngaahi meʻa ko eni ʻoku fai he ngaahi siasi, tau lea ki he ngaahi meʻa ke fakatonutonu, ngaahi meʻa ko e malanga ʻa e kakai fefine mo ʻenau faifekau, ko e ʻikai ke nau ʻai hanau ʻufiʻufi honau ʻulu ke nau ō mo ia ki he lotu, ko ʻetau lea ki he fakasōtoma, mo e fakahū mai e ngaahi angahala kehekehe ko eni ʻoku hū mai mo e feʻauaki ki he siasi, fakangofua e haʻu fakataha fakasōtoma, feʻauaki, ko e faʻa konā, mo e ngaahi ʻulungaanga kehekehe pē, ko e ngaahi meʻa ʻo e kakano ʻoku hū mai. Neongo ʻetau lea ki he ngaahi meʻa ko ia, pea tukuakiʻi koviʻi ai kitautolu, tala ʻoku tau tauhi ka ʻoku ʻikai. Ko hono moʻoni ʻoku tau ʻofa ki he siʻi kakai ko eni, ʻoku tau ʻofa ki he siʻi kau faifekau ko eni, koeʻuhi ʻoku tau fakaʻamu ke fakahaofi fakataha honau laumālie mo kitautolu mei he tuʻutāmaki ʻo heli. ʻOku tau ʻilo kitautolu e tuʻutāmaki ʻo heli, pea ʻoku tau lea ke fakahaofi kinautolu mei ai, pea ʻoku ʻikai ke tau fehiʻa kiate kinautolu. ʻOku tau fakaʻamu ke ikunaʻi ʻaki pē ʻa e ngaahi meʻa ko eni ʻa e lelei. Neongo ʻenau tāufehiʻa, neongo ʻenau lau kovi, neongo ʻenau feinga ke fakahalaia kitautolu, tau tuʻu he Tohi Tapu, tau fai lelei pē kiate kinautolu, tau lea lelei pē, tau ʻomai pē ngaahi fakamatala mei he Tohi Tapu, ʻoku ʻikai ke tau feinga tauʻaka, tau tāufehiʻa. Siʻi kakai ko eni ʻoku ou sio pē kinautolu ʻoku ou feinga ke fakalea lelei ʻaupito kiate kinautolu, siʻi kau faifekau ko eni ʻoku ou talanoa ki ai ʻoku nau nofo lotolotonga ʻo e fakasōtoma. ʻO pau ke ʻi ai ha sēniti ʻiate au ʻoku ou ʻoange pē kiate kinautolu, koeʻuhi ʻoku ou fakaʻamu ke nau ʻilo ʻoku ʻikai ke ha kovi, ʻoku ʻikai ke ha tāufehiʻa ʻoku laumālie kiate kinautolu. Pea ʻoku totonu ke pehē ʻa e anga ʻetau nofo mo e kakai ko eni. Ko e sio ki he meʻa ʻa Paula naʻe fai, ko e lelei ʻe tolu naʻe fai ʻe Paula. Sio, naʻe talaange, naʻe tuʻu pē ʻa Paula, neongo ʻenau kāpui, ʻenau fakamatala, ʻenau talatalaaki e ngaahi meʻa naʻe ʻikai ke nau lava fakamoʻoni ki ai, veesi 7. Naʻe fakamatala pē ʻe Paula ʻoku ʻikai ke fai hala, ko e ʻuluaki meʻa ia. ʻIkai ke tau fakamatala maʻu pē ʻoku ʻikai ke tau fai tautolu ha hala fekauʻaki mo e, ko e meʻa pē ʻoku tau fai ko e lea ʻi he folofola ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke tau fehiʻa ki he siʻi kakai ko eni, tau fakaʻamu ke nau ʻofa ki he ʻOtua, pea fakatōkilalo, fakavaivai ʻenau moʻui ki he folofola ʻa hotau ʻOtua. Ko ʻetau fakaʻamu ia ki he kakai lotu, ke mahino ko e kakai lotu kitautolu. ʻOku ʻikai ke tau lotu tuʻasino pē ʻoku fai ʻo tauhi e ngaahi meʻa kotoa, ʻaukai mo e misinale, ko e taimi misinale eni, mahalo ʻosi fai e ngaahi meʻa ko ia. Ka ko e meʻa ia ʻoku makatuʻunga ai ʻa e hōifua mai ʻOtua ki heʻetau moʻui. Makatuʻunga hōifua mai ʻOtua ki heʻetau moʻui, hono liliu ʻetau moʻui. So, meʻa ʻoku fakamatala ʻe Paula, fakamatala ʻe Paula, ʻoku ʻikai ha meʻa, ʻikai ke u fai ha meʻa hala. Ko e lea pē folofola ʻa e ʻOtua ke fakahaofi e kau Siu mo e kakai ko eni mei he tuʻutāmaki ʻo heli. Ko e meʻa ʻoku tau sio he tohi Loma vahe tahataha, siʻi tangi hono laumālie ʻene fakaʻamu. Naʻe tō ia ki he tuʻutāmaki kae fakahaofi mai hono ngaahi kāinga toto ko eni he kau Siu ko ē ke nau tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e ʻuluaki meʻa ʻene fakamatala ko e lelei ʻena ikunaʻi ʻaki ʻe Paula e tāufehiʻa ʻa e kakai ko eni, ko ʻene tala, ko e meʻa ʻoku ne fai, ko e ʻikai ha kovi te ne fai. Ko hono ua, naʻa ne pehē ʻe Paula kiate kinautolu, kapau naʻe ha kovi naʻe tonu, ʻoku ne fai tonu ke ne mate ai, ʻoku ʻikai ke u fie fakahaofi ʻeku moʻui mei he ngaahi kovi ko ia. ʻOku ʻikai ke u loto au ke fakahaofi, ke haofaki au kapau ne u fai ha kovi. Ko e meʻa ʻoku ne loto ki ai. Ne fakaʻamu ʻene pehē kapau naʻa ku fai ha kovi ki he kakai ko eni, ʻoku ou fakaʻamu au ke tautea au, he tau fakaʻamu kitautolu kāinga ke fai e fakamaau totonu kiate kitautolu. Ko e kakai kitautolu tau hola holo ke tau unga holo fakamoʻoni loi ke hau, ʻoku ʻikai ha kovi te tau fai. Ko ʻetau tuʻu ʻo lea ki he folofola, ko ʻetau moʻui e folofola ʻa e ʻOtua, ko ʻetau uki e kakai ke tui ki he folofola ʻa e ʻOtua, ko e meʻa lelei ia. Pea kapau ko ha meʻa ʻe fakamaau ʻe fehālaaki, toʻo ai hotau lakanga faifekau. Sai ʻaupito pē kapau ko ha meʻa ʻoku kovi. Ka kapau ʻoku ʻikai ko ha meʻa ʻoku fakaʻamu ʻa Paula, ʻoku ʻikai ke fai ha kovi. Ko e kapau ko e meʻa ko eni ko e launoa ʻoku tatalaki ē, ʻoku ʻikai ke ngofua ha taha ia ke ne meʻaʻofa kitautolu kiate kinautolu. Ko hono moʻoni ʻoku tau fakaʻamu, sio ko e meʻa lelei, ʻoku taau mo kitautolu ke tau tuʻu he fakamaau totonu, fakahā ki he kakai kotoa pē, kapau ko ha kovi tonu fakahifo kitautolu mei hotau lakanga. Meʻa ʻoku fakafiefia ʻaupito ia. Meʻa fakafiefia ʻaupito hono fakahā mai e kovi ko ia. Ka kapau ʻoku ʻikai ha kovi, ʻoku ʻikai ke totonu ia ke fai hala ha taha kiate kitautolu. Ko hono ua e meʻa lelei naʻe fai ʻe Paula. Ko hono tolu, ʻe tala leva ʻe Paula, ne sio ʻa Paula ki heʻene totonu ko ē ke hā e fakamaauʻanga ʻo Sisa. Ko hono moʻoni ʻoku fakamatala ʻe Paula ʻi he 2 Kolinitō vahe 6, ko tautolu ʻoku totonu ke lava fakamaauʻi pē ʻetau ngaahi meʻa fakasiasi ʻi he loto siasi. Ka kapau ʻoku ʻi ai ha tuʻunga pehē ni, ʻoku ʻikai ke kei lava e fakamaau pea moʻoni, hangē ia ongoʻi ʻe Paula ʻe fai hala e fakamaau ia ki he ngaahi meʻa ʻoku totonu ke hā ai ʻene totonu. Ngāueʻaki leva ʻe Paula ʻene totonu ko ē ke hā e fakamaauʻanga fakapuleʻanga ʻo Sisa. Pea ko e meʻa naʻe iku ki ai, naʻe iku ʻa, manatuʻi foki ʻosi eni e taʻu ʻe ua ʻene nofo pōpula ʻana, ko ʻene nofo pōpula pē ko e kosipeli, ʻene nofo pōpula ʻi Sesalia. ʻOsi eni e taʻu ʻe ua. Haʻu eni e kōvana ko eni, fakaʻamu ʻa Paula ke ʻave, ke ʻalu ia kia Sisa. Fai hano fakamaau koeʻuhi ʻoku mahino ki ai ia ʻe iku pē ia ʻo tāmateʻi ia. Manatuʻi ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito heni ke tau fakakaukau. Neongo naʻe ʻosi tala ʻe he ʻOtua ia kia Paula ʻe tuʻu ʻi Loma. Ka ʻoku ʻikai ke hanga ʻe Paula ia ʻo ne pehē ke tuku pē ke fai pē finangalo e ʻOtua, ʻalu pē ki Selusalema, ʻikai. ʻOku fai pē mo Paula ʻene ngaahi ngāue ko ē ke fakahaofi ia, haofaki ia, ngāue pē. ʻA ia ko e pau ke ikunaʻi pē he lelei, manatuʻi lau ʻa Paula ia, Loma vahe 12 veesi 21, koeʻuhi ko ʻetau tuʻu he fakamaauʻanga ko ē ʻa e māmani ko eni, tatau pē pe ko e fakamaauʻanga fakasiasi, fakamaauʻanga fakapuleʻanga. Ko e meʻa ʻi heʻetau malanga ki he folofola ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻatau leʻo ʻotautolu pe ko haʻatau ivi ke fakahaofi ʻaki kitautolu. He ke tau lava tautolu ʻo fai sāuni, ka ʻoku tau ʻilo, palōmesi mai hotau ʻEiki, ko e sāuni ko e meʻa ia ʻaʻaku. Loma vahe 12 ē, ko Teutalōnome vahe 32 veesi 35, ko e sāuni ko e meʻa ia ʻaʻaku. Folofola ʻa e ʻEiki. Pea pehē leva ʻe he akonaki ʻa Paula ē, ʻoua naʻa tuku ke ikuna koe ʻe he kovi, ka ke ikuna ʻa e kovi ʻaki ʻa e lelei. Pea ko hono ʻuhinga ʻoku tau tuʻu ai pē tafaʻaki ʻa e lelei. Tuʻu pē ʻa Paula he lelei. Fakamatala ʻene tonuhia, fakamatala pē ʻe Paula kapau ʻoku ʻi ai haʻane hala ia, ʻoku loto pē ke tautea, ka kapau ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻane hala ia, ʻoku ʻikai totonu ke fai hala ha taha ke fakapoongi ʻene moʻui ʻe ʻalu ia ki he fakamaauʻanga ʻo Sisa. ʻA ia kāinga, pehē pē ʻetau tuʻu. Hā e ngaahi kovi ʻoku fai kiate kitautolu ʻe hotau ngaahi fili. Manatuʻi, ko e meʻa faingataʻa ʻaupito e lelei ia. Meʻa faingofua e kovi. Meʻa faingofua ke te tuʻu atu ʻo fakatonutonu, ke te tuʻu atu ʻo lau atu ki ha taha. Ka ʻoku talamai, ka mahino kiate kitautolu mei he founga ʻa Paula heni, ʻe ikuna maʻu pē ʻa e kovi ʻaki ʻa e lelei. Totonu ke tau ongoʻi pehē maʻu pē. Fakamatala maʻu pē tautolu ʻetau lelei. He koeʻuhi ʻoku ʻilo, ʻoku ʻafio ʻe he ʻOtua pea ʻoku ʻilo ʻe he kakai kotoa pē ia ʻa e meʻa totonu. Ko hono tolu, Ngāue vahe 25 pea ko e veesi 13 ki he 21 ʻoku pehē, ʻoku ʻikai ke ngalo ʻe he ʻEiki ʻa hono kakai, neongo hotau fakamamahi, ka te ne fakaeʻa ko hono fakamamahiʻi kitautolu koeʻuhi ko Kalaisi. Fiefia e ʻOtua ia ke fakahā ki he kakai kotoa pē Ko hono fakamamahiʻi kitautolu koeʻuhi ko hono huafa. Ko e veesi 13 ki he 21, fanongo kau lau atu, Ngāue vahe 25. Pea kuo mole atu ha ngaahi ʻaho niʻihi, pea toki meʻa hifo ki Sesalia e tuʻi ko ʻAkilipa pea mo Pelenaisi, ko e fai ʻena ʻaʻahi kia Fesito. Pea kuo fuofuoloa ʻena nofo ai, pea fakaongo ʻe Fesito ki he tuʻi ʻa e ngaahi meʻa naʻe kau kia Paula, ʻo ne pehē, ʻOku ʻi ai ha matāpule ʻa ia naʻe tuku ʻi he pilīsone ʻe Filike ʻi heʻene hiki. Pea ʻi heʻeku hoko ki Selusalema naʻe fakaʻilo e tokotaha ko ia ʻe he houʻeiki taulaʻeiki mo e kau mātuʻa ʻo e kakai Siu, ʻo nau kole hano fakamoʻua. Ka naʻa ku fakahā kiate kinautolu ʻoku ʻikai ko e anga ʻo e kakai Loma ke tukuange ha tangata ke tautea, neongo pe ko hai. Kae ʻoua muʻa ke tuʻu fehangahangai ʻa ia ʻoku fakahopo pea mo hono kau tukuaki, pea ke ʻoua foki ke ʻi ai hano ava ke fakamatala ki he meʻa kuo lau kiate ia. Ko ia, ʻi heʻenau fakataha mai ki heni naʻe ʻikai te u fakatotoka. Ka ʻi he ʻaho naʻe hoko naʻa ku nofo ki he fakamaauʻanga ʻo u fekau ke taki mai ʻa e matāpule. Ka ʻi he hanga ʻo tuʻu ʻa e kau tukuakiʻi, naʻe ʻikai te nau ʻomi ha meʻa ki ai ʻo hangē ko ʻeku mahalo ʻo pehē ko ha kovi. Ka ko e meʻa kuo haʻu mo kinautolu kiate ia, ko e koto meʻa pē ʻo kau ki heʻenau tōʻonga fakalotu fakaekinautolu, ʻo kau ki ha taha ko Sīsū tokua ʻa ia kuo pekia, kae taukave pē ʻe Paula kuo ne moʻui. Pea teape kita pe fēfē ia hono ʻeke ʻo e ngaahi meʻa ko ia, pea u pehē ange, pea ʻoku ne loto ke ʻalu ki Selusalema ʻo fakamaau ai he ngaahi meʻa ko ia. Ka ʻi heʻene unga ʻe Paula ʻo pehē ke taʻofi ia ki he fakamaau ʻa ʻAkositō, ko ia naʻa ku fekau ke tauhi ai pē ia, kae ʻoua ke toki tuku atu ia kia Sisa. Ko e folofola tonu ʻa hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia ko e veesi, Ngāue vahe 25 ia, pea ko e veesi 13 ki he 21. ʻOku ʻikai pē ke ngalo ʻe he ʻEiki ʻa hono kakai, hono fakamamahiʻi, he te ne fakaeʻa ʻe ia ʻa e mahuʻinga ʻetau tuʻu ʻo fakamoʻoni koeʻuhi ko hono huafa. ʻA ia ko e meʻa naʻe hoko ko eni, neongo ʻosi e ngaahi taimi ʻa e siʻi nofo pilīsone ʻa Paula, pea haʻu e tuʻi ia, pea na kiʻi nofo atu ʻo fuofuoloa e tuʻi, ko e tuʻi eni ko ʻAkilipa. Ko ʻAkilipa ko eni ko ʻAkilipa ua ia, ʻa ia ko e mokopuna ua ia ʻo Hēlota Lahi. Ko Pelenaisi ko hono tuofefine pē naʻa na ō holo pē. Naʻe ʻi ai pē mahamahalo ki he ngaahi kovi ʻoku hoko, ka ʻikai ke, ko ʻenau ō mai ʻo fuofuoloa ʻena nofo, pea toki fakaongo, ʻa ia naʻe ʻikai ke pehē ke nau ō mai pē pea fakaongo atu. Fakaongo atu ko e tama eni naʻe tuku pilīsone ʻe he kōvana kimuʻa. Sio, ʻikai pē ke ngalo he ʻEiki hono kakai, neongo hono tuku kitautolu ki he pilīsone. Ka te ne ʻomi ha faingamālie ke tau fehangahangai mo hotau kau tukuaki. ʻA ia ko e meʻa ko ē naʻe fakahā ko ē ʻe Filike, ʻe Fesitō ki he kau tukuaki ko ē naʻe mai mei Selusalema. Pau pē ke nau fehangahangai mo Paula, fai ʻenau tukuaki, pea kapau toki fakahalaia, pea toki fai hano tautea. Ka naʻe mahino ʻaupito pē mei heʻenau fehangahangai, ʻi he ʻilo ʻe Fesitō ai, tā ko e meʻa ʻoku tukuakiʻi ʻa Paula ko e kosipeli. Ko e meʻa ʻoku tukuakiʻi ai ko e pehē ko e tokotaha ko Sīsū, ʻa ia kuo pekia ka naʻe taukave ʻe Paula kuo ne moʻui. ʻA ia ko e kosipeli ia, ko e toetuʻu e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi mei he pekia, kāinga. ʻOku mou meaʻi, ko e ongoongo kovi ʻaupito ia kiate kinautolu e kau angahala, ʻa e pehē kuo toetuʻu ʻa Sīsū mei he pekia. He ko hono moʻoni pē eni. ʻOku ʻuhinga e toetuʻu ʻa Sīsū mei he pekia, kuo pau ke tau fehangahangai leva mo Sīsū. Ko e ʻuhinga ʻene toetuʻu, he ko ia te ne fakamaau kitautolu. Ko e fakamaau, ko ʻene toetuʻu, ko e fakamoʻoni ia kiate kitautolu, kuo ne kotofa ha ʻaho fakamaau. Ko ia te tau tuʻu ʻi hono ʻao ke fakamaau ʻa ʻetau ngaahi meʻa kotoa pē ʻetau ʻulu. ʻA ia, ko ia te ne fai e sāuni. Sio? Ko e meʻa ʻoku fiefia ai ʻa Paula, ʻi heʻene hanga maʻu pē ʻe he ʻOtua ʻo fakahā, tau tuʻu ʻi hono ʻao, ko e kakai kitautolu, tau fakamamahiʻi kitautolu. Koeʻuhi ko ia, koeʻuhi he ko e ʻaho ko ia, ne toetuʻu mei he pekia, ko e ʻaho ko ē ʻe hoko mai ʻene fakamaau, ko e ʻaho ia ʻe toki fakahā ai ʻene kau mo kitautolu. ʻAho ni ʻoku ne folofola, ʻoku ne palōmesi mai pē. Pea ʻoku tau pīkitai pē ki heʻene palōmesi ko ia, ko e meʻa ʻi heʻetau tui, tau ʻilo, ʻoku ne kau mo kitautolu. Talamai ʻe Paula kapau ʻoku kau ʻa Kalaisi mo kitautolu, hā atu ha meʻa ʻe taʻofi mai. Folofola ia ko ē ʻa Sīsū, ko e fakaʻosinga ki he tohi Kosipeli ʻa Mātiu, te u ʻiate kimoutolu ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani. Tau fiefia kitautolu, koeʻuhi ko ʻetau ʻilo ʻoku kau e ʻEiki mo kitautolu. Te ne fakaeʻa hono ʻuhinga totonu, tuku ai kitautolu ʻi pilīsone, hono fakamamahiʻi kitautolu, koeʻuhi pē ko hono huafa. Talanoa pē ki ai e ʻaposetolo ko Paula meia Filipai vahe ʻuluaki, ʻo ne pehē, ne nofo ko ē he pilīsone, pea ne pehē, mou ʻilo kāinga, ko e meʻa ʻoku hoko kiate au, ʻoku fakangaholo e kosipeli. ʻIlo au ngaahi haʻi ʻa e tangata kotoa pē, kakai kotoa pē ʻo hā, ko e tupu heʻeku kau kia Kalaisi. ʻOku ʻilo ʻe he kakai kotoa pē. Ko e meʻa ʻoku ʻikai ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakangaloʻi, ka te ne fakahā, fakaeʻa ki he kakai kotoa pē ko hono ʻuhinga hotau fehiʻanekinaʻi mo hono tukuakiʻi kitautolu. Koeʻuhi ko ʻetau tuʻu he folofola hotau ʻOtua. Pea ʻoku hoko ia ko e fakalotolahi ki he kakai kotoa pē. Pea ko e meʻa ʻoku ʻikai ke tau foʻi ai he lea ʻaki e folofola ʻa hotau ʻOtua. Mou sio ko e meʻa tukuakiʻi kovi pē kitautolu hotau fili. Ka ʻoku hoko e ngaahi tukuakiʻi ko ia ko e meʻa ke fakaʻilo ʻetau kau mo hotau ʻEiki. Fakafetaʻi. Kapau ko ia, kapau ko e meʻa ia ʻoku hā ʻetau kau mo e ʻEiki, mo e kau e ʻEiki mo kitautolu. Fakafetaʻi, koeʻuhi ʻoku tau ʻilo ʻoku ne ʻomi e ʻamanaki lelei ki he kahaʻu kiate kitautolu, ko e ʻamanaki kovi ki he kau angahala ʻi he toetuʻu ʻa Sīsū mei he pekia. Koeʻuhi ʻe fakamāuʻi kinautolu ʻa e tautea, ko e ʻamanaki lelei ia kiate kitautolu ʻi he toetuʻu ʻa Sīsū mei he pekia. Koeʻuhi he hā ia ʻoku ne kau mo kitautolu, pea te ne ʻave kitautolu ke nofo maʻu mo ia. Ko e fakaʻosi leva, ʻa ia ko e konga ko ē veesi 22 ki he 27 pē, he ʻomi ʻe he ʻEiki ʻa e faingamālie ke fakatokangaʻi he maama ko eni, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha kovi ia ʻiate kitautolu. So ʻoku ʻikai ke ngata pē ia he mahino ʻoku tau tonuhia, ka ʻe ʻilo he maama ko eni ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha kovi ia ʻiate kitautolu. He kau lau atu e kiʻi konga mei he veesi 22 ki he 27, pea toki meʻa ʻa ʻAkilipa kia Fesitō, ʻA, naʻa ku mei loto ke fanongo ʻe au foki ki he tangata ko ia, pea pehē ʻe ia, Pongipongi te ke fanongo ki ai. Pea ʻi he ʻaho pongipongi naʻe meʻa mai ʻa ʻAkilipa mo Pelenaisi ʻo fakalaukau ʻaupito, hū ki he fale tali ʻeiki, naʻe ʻi ai foki e ngaahi ʻeiki tau mo e kau tangata ʻilonga ʻo e kolo, ʻi he fekau ʻe Fesitō naʻe taki mai ʻa Paula. Pea meʻa ʻa Fesitō, Kingi ʻAkilipa mo kimoutolu matāpule ʻoku tau haʻahaʻa ni. Ko e tokolahi ko eni ʻoku mou meʻa ki ai, ko ia ia kuo fakafiu ai kiate au ʻe he kakai Siu kātokātoa ʻi Selusalema, mo eni foki ko ʻenau kalanga ʻoku ʻikai totonu ke ne moʻui. Ka ko au, naʻe ʻikai te u tokangaʻi haʻane meʻa ʻoku taau mo e mate, kae ʻumaʻā naʻe unga ʻe ia e tangata ni kia ʻAkositō, ko ia naʻa ku tuʻutuʻuni ke tuku atu ia ki ai. Ka ʻoku ʻikai haʻane meʻa ʻoku ou maʻu pau ke tohi ki hoku ʻeiki. Ko ia, ʻoku ou ʻomi kiate kimoutolu, kae ʻumaʻā kiate koe Kingi ʻAkilipa, he ʻilo ka ʻosi hoʻomou ʻeke, pe ʻe ʻi ai haʻaku meʻa ke tohi. He ʻoku hā matamata kehe kiate au ke tuku atu ha pōpula ʻo ʻikai ʻalu mo ia ha kiʻi fakamatala ki he ngaahi meʻa ʻoku kau kiate ia. Ko e folofola tonu ʻa hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, ko e kiʻi konga ko eni ko e tuʻu ena ʻa Paula, ʻe toki fai fakamatala ʻa Paula he vahe 26, tau vakai ki ai he uike kahaʻu. Ko hono ʻomi eni ko ē hono fakahoko atu ko ē kia ʻAkilipa ko e tuʻi. ʻOmi maʻu pē ia faingamālie ke fakatokangaʻi e maama ko eni, ʻoku ʻikai pē ke ʻi ai ha kovi. Sio fakamatala ko ē ʻa Fesitō naʻa ne talaange, ko e tokotaha ko eni, ʻoku loto e kakai Siu ia ke tāmateʻi, ʻoku ʻikai ke totonu ia ke ne moʻui. Ka ko au, ʻikai ke u teitei tokangaʻi ha meʻa ʻoku taau mo e mate ʻi he moʻui ʻa e tangata ko eni. Kāinga, tonu ke pehē. Sio, kakai kiate kitautolu, ʻikai ke ʻi ai ha kovi ʻiate kitautolu. Ko e hā? Koeʻuhi ko kitautolu ʻoku tau ʻofa kitautolu ki he moʻui. Tau ʻofa kitautolu kia Kalaisi. Pea ʻoku tau fakaʻamu kitautolu ke ʻilo ha ngaahi ʻaho lelei, pea ʻoku tau taʻofi hotau ʻelelo mei he kovi, ko e fanauʻi foʻou ʻetau moʻui. Ke ʻoua te tau kei lea ʻaki e kovi mo hotau loungutu, ke ʻoua lea ʻaki e kākā. Tau fakaʻehiʻehi kitautolu mei he kovi, kae fai lelei, tau kumi ki he melino, ko e lau ena ʻa 1 Pita vahe 4. ʻOku tau kumi ki he melino, tuli ki ai. He ko e ongo foʻi fofonga ʻo e ʻEiki ʻoku na siofi ʻa e māʻoniʻoni. Pea ko hono ongo telinga ʻoku fakafanongo ki heʻenau lotu. Ka ko e fōtunga ʻo e ʻEiki ʻoku ne hanga ki he kau faikovi. Folofola tonu ʻa hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Ka mou sio ki he meʻa ʻoku hoko. Ko hono ʻuhinga ʻoku ʻikai ke ʻilo ha kovi ʻetau moʻui, he ʻoku tau ʻosi liʻaki ʻe tautolu e kovi. Tau ʻosi tafoki tautolu mei ai e loungutu lau kovi, e loungutu fakakovi, kau finemātuʻa, kau fefine, ko moutolu ʻoku mou fai e meʻa ko eni. Toe kau ki ai mo e kau tangata, ʻoku hangē ha kau finemātuʻa, e meʻa ko e fakakovi. ʻOua te mou fai pehē. Mou sio ko e kakai kapau lau ko e tokotaha lotu koe, fakamoʻoni kovi ʻaupito ia kiate koe. Tonu ke ʻoua ʻilo he kakai ia ha kovi ʻiate kitautolu, ʻetau lea, ʻetau ngāue, ala hotau nima, meʻa kotoa pē. ʻOku tau kumi maʻu pē tautolu ke tau fakaʻehiʻehi mei he kovi. Tau fai ʻa e lelei, tau kumi ki he melino, tuli ki ai koeʻuhi tau ʻilo ko e ongo foʻi fofonga ʻo e ʻEiki ʻoku nau siofi kitautolu. Pea ʻe tali ʻetau lotu, he ʻoku fanongo e ʻEiki ki heʻetau lotu. Ka ʻoku fehiʻa e ʻEiki ia ki he kau faikovi, ko e meʻa ʻoku tau fehiʻa ai ki he kovi. ʻIo, ko e moʻui ʻa e Kalisitiane ʻe tukuakiʻi kovi pē kitautolu. Ka ko hono moʻoni, ʻoku ʻikai totonu ke ʻilo ʻe māmani ha kovi heʻetau moʻui. Koeʻuhi ʻoku tau ʻosi liʻaki ʻe tautolu e kovi. ʻOsi tafoki tautolu mei he kovi, kuo fai hotau fakamāʻoniʻoni ʻe tautolu ʻia Kalaisi. Pea neongo ai pē ke tukuakiʻi kovi, ka ʻoku heʻikai pē ke ʻilo ha kovi ʻetau moʻui. Koeʻuhi he tau ʻosi hanga tautolu ki he ʻEiki, ʻo tuli ki he lelei kotoa pē ʻa e ʻEiki, koeʻuhi he tau ʻiloʻi ko hono ongo foʻi fofonga ʻoku nau siofi kitaua. Pea ko hono ongo telinga fakafanongo kiate kitaua. ʻEiki, tokoni mai muʻa ke pehē ʻemau moʻui. Neongo kotoa ʻEiki e ngaahi tukuakiʻi kovi ʻoku fai ki heʻemau moʻui, ka ke mau tuʻu he folofola ʻa e ʻAfiona, ka te mau foʻi ai he tulituli ki he moʻoni ʻa e ʻAfiona, tuʻu maʻu pē hoʻo folofola. Tokoni mai muʻa ʻEiki kiate kimautolu. Ke hā ki he kakai kotoa pē ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha kovi heʻemau moʻui, koeʻuhi ʻoku mau fai kimautolu ki he lelei ko ē ʻa ia ʻoku ke hanga ʻo liliu ki ai ʻemau moʻui. Pea ʻoku ke siofi ʻe koe kimautolu ko e kau māʻoniʻoni, fakamāʻoniʻoniʻi ʻi he taʻataʻa ʻo Kalaisi. Pea ʻoku ke fakafanongo ki heʻemau lotu, ka ko ho fōtunga ʻoku fehangahangai ia mo e kau faikovi ʻoku nau tukuakiʻi koviʻi kimautolu. ʻEiki, tāpuakiʻi ʻaki mai ʻemau moʻui ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō lahi ʻaupito kia Katalina Tohi mo e fale ni ki he fakafaingamālie e polokalama ni. Pea ʻoku ou fakaʻamu atu kiate kimoutolu kotoa pē, fakamanatu atu pē ʻetau ʻōlita fakafāmili, meʻa mahuʻinga ʻaupito ia. Pongipongi mo e efiafi, pongipongi pē ko e efiafi, tānaki mai e kiʻi fānau mo e makapuna, lau e Tohi Tapu pea mou lotu. ʻAi ke ʻilo ʻe he fānau mo e makapuna ʻa e ʻapasia ʻOtua. Lau e vahe ʻe fā e Tohi Tapu he ʻaho. Ke ʻosi e Tohi Tapu ʻo lau. ʻOku ʻikai ke tuai, kamata he taimi ni. Aʻu ki he taimi pehē ni taʻu kahaʻu, ʻosi e Tohi Tapu ʻo lau, pea ke toe hoko atu ai, ke ke lau he taʻu kotoa pē. Pea ʻoku ʻi ai ha ngaahi angahala he moʻui, tafoki leva, kole fakamolemole ki he ʻEiki. ʻOua te ke toe ʻalu koe ʻo kole lotu holo, fiemaʻu ke ke fakatomala ʻi hoʻo angahala. ʻOku ou fakaʻamu atu kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku tau felōngoaki he polokalama ni, mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā, tuʻa ʻofa.